بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Ӏумдатул Ахькам чуьра рузбан ламаз дуьйцуш ду вай. ТӀаккха таханлера хьадис чохь 135-гӀа долу хьадис ду кхара. Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: من اغتسل يوم الجمعة ثم راح في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنة. Ӏуьйранна рузбан ламаз дийнахь Ӏуьйранна лийча а лийчина, цул тӀаьхьа малх хьалабаьллачул тӀаьхьа хьалхара сахьтан чу рузбане дӀаваханчунна мел яьлла ю хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкал де а дийна сагӀина деш санна яьлла ю аьлла-кх цо. ТӀаккха хӀара хьалхе дӀавахар дуьйцуш хьадис ду кхара, рузбане хьалхе дӀавахар дуьйцуш хьадис. Цул тӀаьхьа хьахийна цо, цул кӀезга верг хьахийна цо, шолгӀа долу сахьтан чу дӀаваханчул тӀаьхьа, малх хьалабаьлла, шолгӀа сахьтан чу дӀаваханчунна уьстагӀ, вай бежана дийначу санна, бежана де а дийна сагӀина дӀаделлачу санна яьлла ю аьлла цо. Иштта цул тӀаьхьа кхоалгӀа дерг аьлла цо: ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرن аьлла. ТӀаккха кхоалгӀа долу сахьтан чу дӀаваханчунна рузбане, иза яккхий маӀаш йолуш, хьийзан яккхий маӀаш йолуш, боккха ка бийначу санна яьлла ю цунна аьлла цо. УьстагӀ ца аьлла цо, ка бийначу санна аьлла цо. Цул тӀаьхьа диълагӀа долу сахьтанехьа рузбане дӀаваханчунна иза котам йийначу санна, котам сагӀина йолуш санна Делан дуьхьа яьлла ю цунна аьлла цо. Цул тӀаьхьа: ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. ПхоьалгӀа долу сахьтане дӀавахана, иза уже делкъа ламаз хан хила гергара хан ю-кх иза. Делкъа ламаз хан хилла цхьа сахьт дисинчу хенахь иштта хир ду-кх иза. Или, масалан, имам азан далале хир ду-кх иза. Иза котаме хӀоъ сагӀина деллачу санна яьлла ю цунна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И пхи сахьт хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкаллий, бежанний, уьстагӀий, котаммий, цуьнан хӀоъий. Пхи сахьт ду цо хьахдинарг яьлла юьйцуш, дозалла дуьйцуш, хьалхе дӀавахар оцу рузбан дийнахьа, рузбане хьалхе дӀавахар дуьйцуш. Цул тӀаьхьа аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. И имам рузбане минбар тӀе хьалаваьлла азан дӀадоладеллачул тӀаьхьа, оцу меттехь малайкаша шайн тептарш дӀа а хьарчадай, имаме хьехаме ладогӀа дӀадоьлху аьлла-кх цо. Иза Ӏеламнаха ма-аллара, кхузахь дуьйцуш долу малайкаша, уьш рузбан дийнахь хьабогӀуш болу нах дӀабазош, церан цӀераш дӀаязош, хьалха мила вогӀу, список дӀаязош долу малайкаш ду уьш. Ӏеламнаха ма-аллара, и малайкаша именно рузбан дийнахь хьалхе хьабогӀучеран цӀераш дӀаязош бу уьш. ТӀаккха и малайкаша уже шайн тептарш дӀакъевллачул тӀаьхьа уже хьо царна юкъахь ца хуьлу хьо. То есть хьан рузбан дийнахь хьалхе хьабогӀуш нахана юкъахь ца хуьлу хьо. Рузбан тӀера долу хьуна. Хьо оцу ламаза, рузбан ламаз дичхьана, ну, ял хуьлучарна юкъахь вац хьо, хьалхе хьабаьхкинчарна юкъахь вац хьо. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадис чохь хьалхе рузбане, хьалхе вар яьлла юьйцуш. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, и сахьтанаш муьлха сахьтанаш ду аьлла. Цхьаболчара, хӀинца вайна девзаш долу сахьтанаш ду аьлла, цхьаболчара цу хенахь и сахьтанаш ца хилла, цигахь дуьйцуш дерг иштта, примерно 5 декъе. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, масалан, малх 6 даьлча хьалабалахь, делкъа ламаз 12 даьлча хуьлахь, масалан. И 6 сахьт ду цу юкъахь дерг, иза 5 декъе декъа деза-кх 6 сахьт, масалан. Делан Элчано хьахийна йолу оцу хенашца. Я, масалан, 7 даьлча малх хьалаболу, 12 даьлча делкъа ламаз хан хуьлу. И 5 сахьт ду уьш, и с 7 до 8 ваханарг, иза хьалхарчун эмкал дийначу санна яьлла ю, с 8 до 9 дӀаваханчун бежана дийначу санна яьлла ю, иштта декъало уьш. Делан Элчано хьахийнарг пхи хан ю. Пхи хан ю цо хьахийнарг, и Ӏеламнаха ма-аллара, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дуьйна дӀа лоруш ю и хенаш. малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дуьйна дӀалоруш ю и хенаш. То есть Ӏуьйра ламаз а дай, шен лийча а луьйчи, шен хӀума а хуьйци, кхидерг дой, шен йоӀ хӀума юи, малх хьала ма баьллехь, дӀавоьду-кх оцу рузбан ламаз. Иза иггур деза дерг ду иза. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дозалла дийцина вайна. ТӀаккха хьадисгахьа вай хьаэца йиш йолуш долу далилаш дийцича, иза рузбан дийнахь лийчар дозалла ду кхуза юкъахь хьахдина, тӀаккха хьалхе дӀавахар дозалла ду кху юкъахь хьахдина. Цул тӀаьхьа и кхузахь дуьйцуш долу дозалла хьо лийча а лийчина дӀаваха везаш хилар билгалдоккху кху хьадисгахь, хӀунда аьлча лийча а лийчина Ӏуьйранна дӀаваханарг аьлла Делан Элчано. Хьо лийча а ца луьйча хьалхе дӀавоьдахь, хьо кху хьадис юкъе воьдуш вац. То есть хьо дозалла юкъе воьдуш вац хьо, ахьа лийча а лийчина хьо дӀа ца воьдахь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, кху хьадисгахь яьлла а билгалъяьккхина, мел яьлла ю. ТӀаккха и кху хьадисгахь вайна далил ду эмкалла иггур деза хилар. Далла гергахь эмкал иггур деза хилар, урс хьакхар, эмкалан урс хьакхар иггур деза хилар билгало ю кху хьадисгахь, цул тӀаьхьа уьстагӀ бу, вай цул тӀаьхьа бежана ду, цул тӀаьхьа уьстагӀ бу, иштта дӀадоьдуш ду иза. ТӀаккха кхузахьа кхин а далил ду, и ка буй, и ка уьстагӀел а безох хилар, хӀунда аьлча Делан Элчано хьахийнарг ка бу кхузахь. Эмкал элира цо, бежана элира, цул тӀаьхьа ка элира цо. ТӀаккха, амма уьстагӀ хьахбина бац, цундела уьстагӀел а ка безох хилар далил ду олу Ӏеламнаха тӀаккха кху хьадис чохь. Цул тӀаьхьа кху хьадис чохь кхин а далил ду вайна, и хьан доккхуш долу сагӀа мел кӀезиг хилахь, иза Далла гергахьа цунна мах хилар, хӀунда аьлча хоъ аьлла Делан Элчано. Хоъ и мел мах бу хаьа-кх вайна хӀинца. И хоъ ахь сагӀина деш санна яьлла ю аьлла, тӀаккха иза а яьлла юкъа йогӀуш хилар далил ду кху хьадисгахь. ТӀаккха кху хьадисгахь кхин а далил ду оцу неӀарий, маьждиган неӀарий малайкаш дехаш хилар, хьабохуш болу нах дӀабазош рузбан дийнахь. Цул тӀаьхьа и малайкаша рузбане ладугӀуш хилар далил ду кху хьадисгахь, хӀунда аьлча Делан Элчано ма-аллара, имам рузбане хьала ма ваьллехьа, минбар тӀе хьала ма ваьллехь, и малайкаш ладугӀу дӀадоьлху аьлла. ТӀаккха кху хьадисгахьа вайна далил ду кхин а, и хенаш цхьатерра екъалуш хилар. То есть малх хьалабаьлча дуьйна дахьа и пхиъ декъе екъна-кх уьш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара. Иза масса сахьт далехьа, масалан, 8 сахьт хуьлийла цу юкъахь, 10 сахьт хуьлахь, масалан, 10 сахьт хуьлахь, малх хьалабаларний, делкъа ламазна юкъахь, маза тайп-тайпана ма ю меттигаш. 10 сахьт хуьлахь, и 10 сахьт пхиъ декъе доькъур ду, тӀаккха по 2 часа хир ю иза. И хӀора период по 2 часа хир ю. Иштта хьал ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кху хьадисгахьа цхьаболчарна мотт йиш ю аьлла Ӏеламнаха. Кху хьадисгахьа шо котама а да, урс хьакха йиш йолуша акхароша акхаро ю аьлла, масалан, гӀурба даша кхечу хенахь дац, ира кху хьадисан билггал деана хьадис ду, и рузбан деана аьлла. Цундела кху юкъахь цхьа а далил дац, котамана вай урс хьакха йиш йолуш ду аьлла. Цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина вайна, гӀурбан дийнахьа, хьаж дечу хенахьа, е мегаш йолу акхарой билгал йина, уьш бежанний, эмкаллий, уьстагӀий бу. Цул лахара кхин яц, цундела ира хьадис, кху хьадисгахь хьахийна и котам йиъна урс хьакхаш санна яьлла ю аьлла, иза кху хьадисана билггал долуш долу хьукам ду иза. Амма кхечанхьа, то есть кхечанхьа распространяться деш дац окху хьадисе хьукам. Валлаху та'ала а'ла ва а'лам.